anniversary. On espère avoir quoi, l'assistant? La first anniversary Nougat, trop stylé. Allez, Oh, voyons voir. Oh, Nani, c'est pas mal, genre. Et Luffy, pas mal aussi. Il y en a un deuxième. Ah, c'est le qu'on voulait. Ouais, un deuxième. Donc, tous les 20 € d'achat, c'est à l'envers. Tous les 20 € d'achat, vous avez un pack comme ça. Mais c'est limité à un par personne. Donc, l'assistant, il a fait 2 magasins. Okay. Ouais, Micromania et Cultura. Vivi et... Ah, Zoro. Zoro. Bon